Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Espero que les ayude en su aprendizaje. Pe ta'angambyry ndoikói ko'ág̃a. Esa televisión no funciona ahora. Pe mitã ohechase ta'angambyry ára pukukue. Ese niño quiere ver televisión todo el día. Agueru peteĩ ta'angambyry pyahu che rógape. Traje una televisión nueva en mi casa. Ipu hatãiterei pe ta'angambyry. Suena muy fuerte esa televisión. Jaha jahecha ta'angambyry ógape. Vamos a ver televisión en casa. Ta'angambyry ymaguare ndaha'éi ko'ag̃agua. La televisión de antes no es como la de ahora. Estaré alzando más videos. Aguyje y espero que me sigan en TikTok y en YouTube.